Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Setelah kita memanjatkan puji syukur kepada Allah, doa rahmat sejahtera senantiasa kita mendoakan kepada kekasih Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang dimuliakan Abon, Imam Masjid Raya Pasè, panitia masjid, abu-abu, teungku-teungku, hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada hari yang sangat berbahagia ini, tanyoe mantong geubri keuseumpatan dan keuseuhatan lé Allah, sehingga bisa melaksanakan satu ibadat yang difardukan oleh Allah, yaitu salat Jumat. Dan juga alhamdulillah, tanyoe ka neubri keuseuhatan dan keulapangan, sehingga tanyoe bisa mengantarkan diri tanyoe di penghujung daripada thon Hijriah, yang insya Allah malam Minggu tamasuki dalam thon baru Hijriah 1441 Hijriah. Juga tanyoe mengatakan kepada Allah, "Ya Allah, Allahumma ma kana min ni'matin faminka wahdak, falakal hamdu wa lakas syukru." Kita bersyukur kepada Allah yang telah diberikan umur tanyoe panyang, sehingga bisa talewati thon Hijriah 1440, yang insya Allah malam Minggu nyoe tanyoe tamasuki dalam thon baru Hijriah 1441. Dari karena demikian, Allah memperingatkan kepada geutanyoe dalam surat yang terpendek setelah Inna A'taina, di mana Allah menyampaikan dalam surat Wal Asr, Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Allah bersumpah demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya geutanyoe yang namanya sebagai manusia selalu dalam posisi rugoe. Thon nyang ka u likot nyang ka talewati, andai kata yang namanya geutanyoe sebagai manusia dalam posisi rugoe. Uroe nyoe baroe nyang ka lheueh talewati juga baroe rugoe. Yang namanya masa, apakah thon nyang ka u likot, apakah buleuen nyang ka u likot, apakah uroe nyang ka u likot, ya, apakah yang namanya akan datang. Yang namanya dengan masa Allah menyampaikan geutanyoe dalam posisi rugoe. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Andai kata pada geutanyoe manusia nyoe hana memiliki empat faktor. Bila bak geutanyoe nyang bersifat dengan manusia hana bak geutanyoe peuet macam, nyan seulalu geutanyoe dalam keuadaan rugoe. Nyang peurtama, geutanyoe sibagai manusia hana rôh dalam golongan amanu, beriman. Nyang keudua, seuteulah geutanyoe ka tameuiman, rôh geutanyoe dalam golongan ureuëng mukmin, meunyoe hana wa amilus shalihat, mengamalkan apa yang telah kita imani. Nyang keutiga, seuteulah geutanyoe ka lheueh taamal keudroe, wa amilus shalihat, wa tawasau bil haq, anjurkan kepada sanak keuluwarga handai taulan deungon nyang beunar. Nyang keulhèe, nyang keupeuet, teutap tanyoe mantong dalam posisi rugoe. Andai kata geutanyoe hana watawasau bissabr, geutanyoe han ék tabeusabar. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, maka marilah geutanyoe introspeksikan diri. Untuk malam-malam yang terakhir geutanyoe ngon thon 1440 Hijriah. Malam Minggu ka bergantian tahun. Uroe Sabtu ka na yang namanya thon Hilaliyah. Uroe Sabtu uroe yang terakhir, maka sunatlah kepada geutanyoe untuk membacakan doa dalam pergantian tahun. Pergantian tahun Hilaliyah meugantoe thon-thon Hijriah kheun poh 00. Han sama deungon thon Masehi. Preh lé geutanyoe, preh poh 00 ladôm. Tapi pergantian yang namanya thon Hijriah bukan dengan poh 00, akan tetapi yang namanya hari. Begitu ilop mata uroe, tinggalkan thon 1440 uroe Sabtu. Itamong malam Minggu, tanyoe ka tamasuki thon baru, 1 Muharram 1441 Hijriah. Di sinan kheueh tanyoe introspeksikan diri, apakah lôn ka göt? Apakah lôn seumaken göt? Götnya geutanyoe bék tanyoe yakin nyang mana, bék tanyoe ingin göt tanyoe beugöt daripada orang laén. Göt. Kiban cit tanyoe ingin adalah, aku apakah telah baik daripada aku yang sebelumnya? Thon 1440, dina ibadat lôn kepada Allah, dina seudeukah lôn kepada Allah, dina dekat diri lôn kepada Allah, dina lôn mengorbankan untuk jasa untuk memperjuangkan Islam, menegakkan ajaran Islam. Bak thon 1441, apakah lôn bisa lôn tingkatkan? Lôn dari masa lalu keu uroe nyoe ék göt. Maka itulah yang namanya introspeksikan diri. Maka begitu pergantian tahun, habéh lheueh seumayang asa, tanyoe baca doa untuk akhir tahun. Semoga amal kebaikan nyang ka lheueh tapeubuet nyang dalam thon nyang ka u likot beuteurimong lé Allah. Semoga tipu daya syaitan nyang ka jitipée geutanyoe, diadukan geutanyoe, sehingga tanyoe jeuet keu mupake, sehingga tanyoe untuk mengedepankan nafsu dan sebagainya. Tameulakée kepada Allah, apakah ata-ata hal nyang hana gét geuampunkan lé Allah? Kemudian begitu tanyoe masuki dalam 1 Muharram habéh Maghrib, lheueh taseumayang Maghrib, membacakan doa awal tahun, bermunajah kepada Allah, mengintrospeksikan diri. Apalagi Rasulullah mengatakan, "A'dhamul ajri salasa," perbuatan yang paling besar pahala adalah tiga perkara. Yang pertama, muhasabah. Buet nyang paling raya pahala dari sekian buet-buet adalah yang paling raya pahala itulah muhasabah. Apa itu muhasabah? Introspeksikan diri. Kiban introspeksikan diri, lôn dari tahun sebelumnya, dikna kualitas ibadat lôn. Maka tanyoe tasadari, tatkala hana taseumayang suboh, cuma rugoe siuroe simalam. Begitu tanyoe hana taseumayang isya, teuingat tanyoe rugoe ban simalam. Tatkala hana taseumayang, rugoe seterusnya. Maka itulah nyang peureulée oleh geutanyoe taintrospeksikan diri. Lôn hana lôn seumayang suboh, rugoe cuma adalah untuk siuroe simalam. Lam seumayang suboh na doa, doa meumandum keumbali keupada geutanyoe. Hana rôh tabaca, pakon hana taseumayang suboh, rugoe siuroe simalam. Hana taseumayang isya, rugoe untuk malam nyan mantong. Hana taseumayang total, rugoe untuk seulamanya. Itu bahan introspeksi diri. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka siuroe teuk tanyoe deungon thon 1440, cobalah tabayangkan. Maka Allah diperingatkan kepada geutanyoe, geutanyoe dalam posisi rugoe selalu bila bak geutanyoe manusia nyoe hana tamiliki peuet macam. Yang pertama, beriman. Alhamdulillah, tanyoe ka rôh dalam dorongan, karena ka rôh tanyoe dalam ureuëng nyang beriman. Dan alhamdulillah, tanyoe meumandum bak uroe nyoe rôh dalam golongan ureuëng nyang beriman. Seuteulah geutanyoe ka tameuiman, nyang namanya rukun iman ka lheueh na dalam hati sanubari tanyoe meumandum. Kemudian nyang keudua, wa amilus shalihat, taamalkan peue nyang ka geutanyoe meuiman. Ka tapatéh keupada Allah, taberiman keupada Allah, apa nyang disampaikan oleh Allah ka lheueh tapeubuet. Beriman keupada Rasulullah, apakah nyang telah disampaikan oleh Rasulullah ka lheueh tapeubuet. Buet nyang dicintai oleh Rasulullah na tapeubuet. Rasulullah paling galak adalah mengunjungi ureuëng nyang sakét. Ka lheueh na talaksanakan takunjungi ureuëng nyang sakét? Rasulullah paling galak salat berjamaah. Apakah lôn nyoe na sering dalam salat berjamaah? Padahal mandum tateupeue salat berjamaah sunat. Mandum tateupeue salat berjamaah salah satu daripada 10 macam yang paling dirindukan oleh Rasulullah. Bahkan Rasulullah tidak pernah salat tanpa berjamaah. Bahkan Rasulullah mengatakan, "La salata li jaril masjid illa fil masjid." Hana sempurna sembahyang kepada tetangga masjid kecuali di masjid. Artinya, kepada tetangga masjid dianjurkan lé Rasulullah adalah untuk salat berjamaah. Pakon? Karena salat berjamaah adalah buet yang paling geugalak oleh Rasulullah. Maka dalam limong macam nyang sampaikan lé Rasulullah, "Man mana'ad du'a mana'al ijabah," ureuëng nyang geu-o bak meulakée keupada Allah, geu-o bak meudoa, Allah han geubri. "Man mana'a huzuril jama'ah, mana'a afiyah fil hayat biqauli la ilaha illallah." Ureuëng nyang geu-o that-that bak seumayang berjamaah, tanyoe hana satu jaminan pada akhir hayat tanyoe beurôh deungon kalimat la ilaha illallah. Hana satu jaminan. Artinya, tanyoe mandum ingin berbahagia di dunia, berbahagia di akhirat. Ata nyang ingin bahagia tanyoe untuk akhirat, tanyoe beu-o bak tapeubuet, beu-o bak taseumayang berjamaah. Padahal teumpat nyang mustajabah doa nyang kon Makkah dan Madinah tok masjid. Kita telah membangun masjid, masjid tanyoe di Kota Pantan Labu paih bak teungoh-teungoh. Artinya, ujong rot déh, ujong rot utara, ujong rot timu, ujong rot barat, tatkala azan semuanya terdengar. Padahal azan mandum tanyoe teupeue nyang mana azan itu panggilan Allah. Tetapi pakon giliran begitu salat asar, salat zuhur berjamaah, ureuëng meuribée di seputaran, di samping jiran masjid ribuan. Tapi kenapa salat berjamaah Isya, Maghrib, Maghrib agak lumayan ramé bacut na meulée bosam. Giliran Isya kureueng bacut, suboh lagée haba nyan. Paling-paling watée seumayang berjamaah 200, di sampingnya 2000. Coba kita bayangkan sejauh mana kita percaya kepada masjid. Masjid kita meyakini adalah rumah Allah, kita sebagai hamba Allah. Kenapa kita malas untuk melaksanakan, untuk meramaikan masjid? Tapi pakon tanyoe, oh, untuk taperamé masjid, itulah introspeksi diri. Apalagi jinoe ka meuraja, artinya ka meubludak, ramé lah geutanyoe udeb warong-warong, bahkan hana peugét lé warong, peugét kafe, mantong kafe lé masyarakat gampông, ho tajak, jak bak kafe. Sehingga bahasa-bahasa nyang hana gét jeuet keu doa dan sebagainya, membludaknya jamaah di kafe-kafe. Azan Isya, Allahu Akbar di masjid, salat berjamaah 40 orang, salat berjamaah 30 orang, salat berjamaah tidak lebih daripada 50 orang. Coba kita lihat warung-warung, kafe-kafe yang di seputarnya, Masya Allah, tidak kurang 200 orang, 100 orang. Coba kita bayangkan. Sejauh mana kita mempercaya kepada Allah? Yang namanya kita mempercaya yang mana masjid adalah rumah Allah, tetapi teganya kita mengosongkan rumah Allah. Padahal semuanya kita adalah melantunkan doa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Tuhan kami, datanglah kebahagiaan kepada kami, bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Mamandum tanyoe ingin bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Padahal tasisihkan waktu adalah ubé-ubé. Begitu azan Isya, kita tinggalkan warung, berangkat ke masjid. Ataupun bék lé tanyoe tamong lam warung, habéh salat maghrib duduk di masjid, salat Isya cuma tapreh sijeuem sagai, apalagi na pengajian. Kita ikuti pengajian, lheueh pengajian, kemudian baru tanyoe berangkat ke warung-warung, berangkat ke kafe-kafe, baru geutanyoe ngon dunia. Padahal di dalam masjid, di dalam rumah Allah, mendekatkan diri kepada Allah, curhat kita kepada Allah, segala-galanya kita sampaikan kepada Allah. Tapi tanyoe buo untuk curhat kepada Allah. Maka dengan pergantian tahun, marilah kita introspeksikan diri. Artinya, peuet macam barô geutanyoe hana rugoe. Yang pertama, roh dalam geutanyoe ureuëng nyang beriman. Yang kedua, ata nyang ka tameuiman beutatem amal. Yang ketiga, watawasau bil haq. Taanjurkanlah deungon ata nyang hak. Tanyoe punya aneuëk, tapeugah bak aneuëk, "Hai nyak, jak nyak jak beuet. Jak nyak jak meurunoe iéleumé agama." Tatkala kita tanamkan kepada anak ilmu agama, begitu kita tiada, begitu kita telah tiada, begitu geutanyoe hana lé, aneuëk geutanyoe teuingat kepada geutanyoe. Bila kepada aneuk tatanomkan ileumèe dunia, tatanomkan harta kepada mereka, watèe meuninggai tanyoe adalah banmandum jipeugah nyang kon-kon keu tanyoe. Bahkan hana sayang keu tanyoe, pakon karena teuingat that kepada harta. Tanyoe mandum tasadari, cukup sayang kepada aneuk, cukup sayang kepada harta, mandum tanyoe tasadari. Tapi kenapa aneuk hana tatanomkan ileumèe agama? Man tapeurunoe ileumèe agama kepada aneuk, begitu tanyoe meuninggai, aneuk nyoe teuingat, "Lôn bisa jeuet lôn laksanakan salat, lôn bisa berhasil dengan dorongan ureueng chik." Teuingat. Tapi meunyoe tapasoe ileumèe dunia kepada aneuk, han teuingat. Diklik hana leubeh cuma 2 jeuem sagai lôn meuninggai, hana leubeh cuma siuroe sagai ngon teuingat keu tanyoe. Lewat daripada 1 hari, keudua, keutiga, laju pudar, hana lé ngon teuingat keupada aneuk, apalagi aneuk tanyoe hana ileumèe agama. Maka bak uroe nyoe Teungku, meunyoe hana gèt tajaga aneuk, apalagi IT luar biasa. Teknologi luar biasa yang diciptakan oleh ureueng-ureueng yang ingin menghancurkan Islam, aneuk geutanyoe hanco Teungku. Maka inginlah kita sadari, tanyoe memiliki anak, kita memiliki harta. Coba kita, andai kata tanyoe singoh meninggal, tabayangkan keu aneuk tanyoe, ingat keu tanyoe. Andai kata tanyoe singoh meninggal, harta yang begitu banyak, tanoh yang begitu le, aneuk tanyoe item jak sumbangkan, jak wakaf keu masjid, diwakaf keu tempat-tempat yang jroh untuk geutanyoe bak watèe trok lam kubu yang akan bisa ditemani dengan. Tanyoe begitu ka meninggal, Teungku, bèk ilèe keu yum, Teungku, bèk ilèe keu yum nan teusendiri hana ikheun lé. Begitu tanyoe ka meuninggal, ka lheueh geuteumanoe, ka lheueh geuteumiyueb, trok ureueng, bèk ilèe taneuk peugah keu jabatan, keu pangkat, hana ikheun lé bapak, hana ikheun lé sapeue, teutap ikheun manyèt. Manyèt bahasa Arab, kalau kita katakan dengan bahasa droeneuh, manyèt bangké, jenazah bangké. Man trok ureueng, ka lheueh geuteumanoe manyèt, ka lheueh geuteumanoe jenazah. Artinya ka lheueh geuteumanoe bangké. Padahal tanyoe titel profesor kadangkala, titel doktor kadangkala, tapi begitu kita meninggal, hana nan nyan lé dipeunoh. Doktor ka lheueh geuteumanoe, hana. Profesor ka lheueh geubalot, ka lheueh geukapan, hana. Jenazah, manyèt. Manyèt jenazah, itu maknanya bangkai. Bangké meunyoe kheun ngon bahasa Aceh, bangké ka lheueh geuteumanoe, teuma hana geukheun. Maka marilah kita introspeksikan diri. Maka peue nyang disampaikan oleh Allah, yang pertama, beurôh tanyoe ureueng nyang beriman, alhamdulillah. Yang kedua, setelah tanyoe ka tameuiman, beurôh tanyoe ureueng nyang Islam, mengamalkan peue nyang ka tameuiman. Yang keulhèe, anjurkan kepada keluarga dengan yang hak. Artinya, peurunoe keupada aneuk, tanyong keupada aneuk, "Nyak, ka jeuet itikeuet limong ploh? Nyak, ka katuri rukon seumayang? Nyak, na taturi malaikat 10? Nyak, na taturi nabi 25?" Kita tanamkan ilmu agama. Kemudian kita tanamkan dengan akhlak. Meurumpok dengan ureueng nyang rayeuk, menghormati. Meurumpok dengan tanyoe di mumat jaroe tanyoe ureueng chik. Lheueh di mumat jaroe dicom bak teuôt kadangkala, kemudian watèe uroe raya dicom bak pundak, bak talak tanyoe pakon, karena dalam pikiran, dalam ulèe tanyoe ada pikiran. Pikiran orang tua adalah untuk keberhasilan anak. Walaupun kadangkala bapak rela berbuat maksiat demi untuk aneuk. Aneuk tamat kuliah, beuna keureuja, geuseumeungon inoe, geuseumeungon idéh, aneuk beulewat. Bahkan rela kadangkala geusogok inoe, geusogok idéh, demi untuk aneuk beubeurhasil. Dalam ulèe ureueng chik adalah untuk keberhasilan aneuk. Rela orang tua melaksanakan maksiat. Geuteupeue sogok dosa. Geuteupeue nyang namanya sogok adanya dosa, tapi demi anak untuk berhasil, rela orang tua berbuat maksiat. Rela geutanyoe ureueng chik Teungku hana taseumayang Maghrib demi meukat, meukat nyan peue nafkah untuk aneuk, untuk isteri. Artinya, rela orang tua berbuat maksiat demi untuk keberhasilan anak. Tapi tatkala aneuk nyoe hana tapasoe ileumèe agama Teungku, uroe nyan tanyoe watèe tapeubuet maksiat demi untuk aneuk, watèe geutanyoe ka meuninggai, aneuk hana teuingat keu geutanyoe. Pakon? Karena kita tidak memasukkan ilmu agama kepada mereka. Maka deungon tanyoe ka meugantoe thon, marilah kita introspeksikan diri. Di na lôn, apakah lôn menjadi orang yang berhasil untuk mendidikkan anak? Tatkala geutanyoe meuninggal, aneuk banmandum jimeudoa keupada geutanyoe, "Ya Allah, ureueng chik lôn, lôn berhasil deungon wab ureueng chik lôn." Maka Rasulullah mengatakan, "Man ahsana shalah faqad ahsanad dunya." Soe nyang tem peubeureh seumayang, Allah akan peubeureh keuhidupan dunia. Maka banmandum nyoe adalah deungon wab seumayang. Pakon di dalam seumayang komplit segala doa. Maka, meunyoe geutanyoe ingin beubeureh deungon donya, beubeurehlah seumayang. Kareuna lam seumayang banmandum inan na. Doa nyang geutanyoe lantunkan, nyang geutanyoe lakée keupada Allah, mandum leungkap lam seumayang. Apalagi deungon salat suboh na deungon kunut lom, dalam kunut cit gét that-that. Seumayang biasa mantong, beugitu geutanyoe taseumayang. Beugitu ka tasujud dan tasampaikan keupada Allah, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi," Maha Suci Droe, ya Allah, nyang Maha Tinggi. Tanyoe dalam posisi nyang paleng reundah, inan gaki gob jibloh, inan gaki tanyoe tabloh, tapi keunan tapeuduek do, inan tapeuduek muka, inan tapeuduek ulée, tasampaikan keupada Allah, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi," Maha Suci Droe, ya Allah, nyang Maha Tinggi. Seuteulah tasampaikan nyan lhée goe ataupun leubeh ataupun tasampaikan doa nyang laén, kemudian tabeudôh taduek antara dua sujud. Tatkala kita duduk antara dua sujud, semuanya doa, semuanya yang kita inginkan pada hari ini, yang tanyoe inginkan adalah banmandum na inan. Begitu tabaca, "Rabbighfirli," neupeuamphon dosa lôn. Tanyoe ingin beuterhapus dosa. "Warhamni," neusayang keu lôn, ya Allah. Lheueh neupeuamphon dosa lôn, tolong, ya Allah, sayangilah diri lôn. "Wajburni," tutupilah keuaibanku, lôn punya masa lalu. Masa lalu lôn sangat keulam, uroe jih lôn maksiat luar biasa, lôn peungeuet gob, lôn ilanya gob, lôn maksiat luar biasa. Kita sampaikan kepada Allah setelah kita meminta ampun kepada Allah, setelah kita meminta disayangi oleh Allah, "Wajburni," tutupilah keuaibanku, tutuplah aib lôn masa lalu. Maka di dalam salat tanyoe geuajarkan, nyang peurtama lakée amphon, nyang keudua tayue beusayang. Maka meunyoe aneuk tanyoe, meunyoe aneuk nyang muphom teungku, antée jineuk lakée sesuatu bak geutanyoe, kon sesuatu nyan jilakée laju, kucit jipeugah lé bapak, "Maafkan bapak dalam keusalahan lôn." Diulang, "Bapak neupeumeu'ah, bapak dosa lôn gét." "Na neusayang bapak keu lôn?" "Sayang." Diulang lom teungku meunyoe aneuk carông, "Bapak neupeumeu'ah dosa lôn gét." "Na neusayang keu lôn?" "Sayang." Teuingat teungku aneuk nyoe keuneuk meuninggai. Padahai aneuk nyoe aneuk carông. Diulang lom, "Bapak neupeumeu'ah, bapak salah lôn gét nyan." "Na sayang bapak keu lôn?" "Sayang." HP saboh. Teuduek teungku. Han tabloe, teuingat takot meuninggai. Itu anak yang sayang. Begitu juga kita kepada Allah. Bék ilée talakée beugeuangkat derajat, bék ilée talakée beuseuhat. Awal dulunya kita meminta ampun kepada Allah. "Rabbighfirli," neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn, ya Allah. "Wajburni," neutôb keuaiban lôn, ya Allah. "Warfa'ni," baru talakée bak Allah, neuangkat derajat lôn, ya Allah. Seuteulah talakée warzuqni, seuteulah talakée warfa'ni neuangkat derajat, baru tapeugah bak Allah, warzuqni, lheueh neuangkat derajat, neupeumudah rezeki lôn, ya Allah. Seuteulah talakée peumudah rezeki, wahdini, neupeutunyok hidayah keupada lôn, ya Allah. Lôn lheueh mudah rezeki, beu rezeki lôn diarahkan lôn bak buet nyang keubaikan. Wahdini, seuteulah wahdini, wa'afini, neupeusehat lôn, ya Allah. Bék rezeki lôn alhamdulillah lancar, tapi lôn hana sehat. Sampéng rumoh panen boh rambot jak mé, sampéng rumoh panen boh drin jak mé. Alhamdulillah rezeki luar biasa. Tapi begitu taneuk buka boh drin, man taneuk buka ban tacok barang, begitu taneuk buka, ipeugah lé aneuk, "Nyak bapak bék neukarat, kolesterol 490." Nah, jadi lé tapajoh. Rezeki telah ada, tapi tidak ada afiat, tidak ada kesehatan. Maka kita sampaikan kepada Allah, "Wa'afini, ya Allah, neupeusehat lôn." Setelah ka lheueh na hidayah droeneuh, neubi lôn beusehat. Yang terakhir, "Wa'fu anni." Lapan macam teungku di dalam salat. Andai kata khusyuk tanyoe andai tabaca, andai kata tateupeue makna andai tabaca, hana peureulée doa laén nyang ingin tasampaikan. Maka marilah tanyoe ahsana shalah faqad ahsanad dunya, kata Rasulullah, soe nyang teupeubèrèh seumayang, Allah akan geupeubèrèh keuhidupan dunia. Pakon? Leungkap di dalam salat. Begitu kita baca, "Rabbighfirli," ampunkanlah dosaku ya Allah, "warhamni," sayangilah diriku ya Allah, "wajburni," tutupilah keaibanku, aibku masa lalu ya Allah, nutup aib lôn, aib masa lalu. "Warfa'ni," neuangkat deurajat lôn, "warzuqni," neupeumudah rezeki lôn, "wahdini," neubi hidayah droeneuh keupada lôn, "wa'afini," neupeusehat lôn. Yang terakhir, "wa'fu anni," maafkanlah segala kesalahan-kesalahanku. Maka dengan bergantian tahun baru Hijriah 1441 Hijriah jatuhnya pada malam Minggu, marilah kita memperbaiki diri. Semoga aku pada hari ini lebih baik daripada aku yang tahun yang nyang di belakang. Maka beunalah iktikad tanyoe nyang lam até teuh, "Ya Allah, lôn thon 1441, neubi lôn beuleubeh göt daripada thon 1440." Mudah-mudahan dengan iktikad yang baik, dengan kita berdoa kepada Allah, apalagi malam minggu ada diadakan mungkin berzikir di masjid, marilah kita sama-sama untuk bermunajah, cuma 1 jam, cuma setengah jam, kita bermunajah kepada Allah. Semoga tahun ke depan kita dibahagiakan oleh Allah, geutanyoe menjadi ayah yang berhasil mendidik anak, anak kita menjadi anak yang saleh. Insya Allah, keluarga kita semua menjadi keluarga yang mawaddah, bahagia dunia dan akhirat. Dan kita semuanya ini tameulakée kepada Allah. Allah geusaksikan tanyoe pada uroe nyoe, Jumat yang terakhir dengan thon Hijriah yang akan kita tinggalkan. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum nyoe geupeuampunkan dosa dan akan geubri kepada geutanyoe singoh, andai kata singoh meninggal, tanyoe beugeutempatkan singoh dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, wa